Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Meurumpok keulai bak Atakana TV, blogger Aceh di Sweden, teuma kali nyoe live di London. Bak tanggai, padub uroe nyoe ka tuwoe leubeh-leubeh. Uroe nyoe tanggai 14 April, uroe Ameh. Saat jinoe lôn na di samping Tower London. Tower London na persis na di likot lôn. Di saat jeuem barô poh 1 cot uroe, teuma bak deuh teukalon mantong leupie untuk kulét geutanyoe ureueng Asia. Teuma bak kulét awak Inggris keudroe, awaknyan jinoe ka itamong musém semi keuh, ka itamong musém timoh ôn bok kayèe. Bak keuseumpatan leupie lagèe nyoe, sira lôn duek-duek, sira lôn kalon-kalon peumandangan kota London, spontan lôn teuingat bahwa sajih watèe troh u London nyoe, bagi droeneuh ureueng Aceh nyang tom neudeungoe seujarah antara Aceh deungon Inggris, beuna teupeue bahwa sajih geutanyoe Aceh deungon Inggris na saboh peujanjian atau ikheun treaty, ikheun Traktat London. Bunoe sigohlom lôn live video nyoe, ka lheueh lôn baca bacut peue teuntang Treaty London nyan atawa Traktat London nyan. Traktat London nyan meunyoe hana salah meunurot nyang ituléh bahwa sajih teujadi bak 17 Maret 1824. Nyan nakeuh nan laén daripada Treaty of London. Jadi bahasa geutanyoe ikheun Traktat London. Jadi nan laén cit dalam bahasa Inggris ikheun Anglo-Dutch Treaty 1824. Nyang salah saboh asoe jih, inti jih, karena nyoe meukait deungon Aceh, maka jih lôn peuceukat teuntang na hubungan Aceh dan asoe daripada Traktat London nyan nakeuh Inggris dihormati bahwa sajih kedaulatan Aceh di Sumatera dan awaknyan termasuk Belanda di dalam nyan. Jadi Inggris ibi thèe bak Belanda bahwa kedaulatan Aceh nyang na di Sumatera hana jeuet diganggu gugat. Di sinan na kuasa, yaitu di Selat Malaka nakeuh Aceh. Ka teuntèe Aceh berkuasa sinan, sebab kerajaan-kerajaan laén dalam lingka Sumatera hanya Aceh nyang paleng rayeuk. Na kerajaan-kerajaan ubeut, tapi hana dikira lé Inggris dan Belanda, cuma kerajaan-kerajaan ubeut sagai. Nah, asoe daripada nyan nyang meukait Aceh bunoe, nyang maksud lôn bunoe perjanjian antara Inggris ngon Belanda. Jadi, Inggris peugah bak Belanda, kureueng leubeh, peugah Belanda jeuet ka beudagang di Selat Malaka, tapi hana ka cukéh kedaulatan Aceh di sinan. Beudagang jeuet, tapi hana beuprang. Nya. Bah tapi meunan, ho trép, thon meugantoe thon, Belanda watèe awaknyan kan na VOC Belanda nyan. Belanda dibeudagang kon hanya di Selat Malaka mantong, tapi keudeh u Batavia. Karena le perdagangan dan jalur Selat Malaka nyan sabe melalui Aceh jeuet takheun, sebab hai Aceh kan mat kuasa di Selat Malaka nyan. Jadi nafsu daripada penjajahan Belanda nyan itimoh. Belanda ingin menguasai Selat Malaka, sedangkan di sinan na Aceh. Wajarlah, Aceh kan terletak di ujung Sumatera, sehingga jih mat kuasa. Aceh karab ban saboh Sumatera nyang nyan ata Aceh. Kon hanya karab Sumatera, karab saboh Sumatera, tapi tanah Melayu, Selat Malaka dan Johor cit. Nyan. Jadi kemudian lôn meuceukat bacut teuk, sigohlom terjadi Traktat London nyan, sebenarnya jih Aceh dengan Inggris di nanggroe nyang lôn siat nyoe jinoe nyoe, geutanyoe kerajaan Aceh na komunikasi dengan Ratu Elizabeth sa, nyang meunyoe hana salah bak 6 Juni 1602. Nyan sumber nyang lôn baca bunoe. Pertama sekali komunikasi antara Ratu Elizabeth sa dengan Sultan Aceh nyan diba surat, ya. Jadi kirim surat diplomasi lé James Lancaster. Nyan teujadi sekitar 250 thon sigohlom teujadi Traktat London. Jadi, sigohlom teujadi Traktat London nyan nyang bunoe 1824, jadi 250 thon kurang leubeh, sekitar 1602. Aduh, teutap beugeunak 1600 laju supaya mangat ingat. Nyan kana komunikasi geutanyoe antara Aceh dan Inggris. Inggris teumpat lôn jinoe siat, kerajaan awak nyoe. Watée nyan Aceh dimat lé Sultan Alauddin Riyad Shah. Watée nyan hana masalah antara Aceh deungon Inggris. Geutanyoe Aceh santeut. Awak Inggris di Eropa, geutanyoe Aceh di Asia. Kemudian, thon meugantoe thon, meuploh thon kemudian, teudonglah Belanda nyan, maksud jih awaknyan berdagang cit. Inggris ka teuntée berdagang cit, ijak keunoe u Asia berdagang cit. Kemudian kafé laén lom Belanda nan jih berdagang dijak u Batavia, u Nusantara, u Maluku dan kepulauan-kepulauan Nusantara lainnya. Dudoe, kesimpulan jih, watée Belanda dipeugét perdagangan nyan, jadi na timoh nafsu keu penjajahan bunoe lé Belanda bahwa jih keu meupeugadôh Aceh nyan. Sebab Aceh terletak di ujung Sumatera nyan, letak jih sangat strategis. Tiep-tiep Belanda ijak Batavia ka teuntée melalui Selat Malaka, sedangkan nyang mat kuasa atawa takheun, hai wajar, sebab kan di nanggroe tanyoe nyan meureutoh kilometer daripada tanoh Aceh nyan, nyan nyang mat kuasa terjadi, ya keuh raja atau sultan di sinan, saban lagée Belanda maksud jih. Awaknyan mat kuasa di nanggroe droe jih di Belanda. Meunan cit di Inggris, imat kuasa di nanggroe droe jih. Jadi, lam lingkaran kerajaan jih nyan, ka teuntée awaknyan nyang mat kuasa. Jadi, wajar Aceh nyang mat kuasa di Selat Malaka. Nah, singkat jih, bak thon 2 November, bak tanggai 2 November 1871, nyan kira-kira padub thon lheueh Traktat London nyan, na meu-50 thon na. Kurang leubeh lah. 57 thon lah. 47 thon. Jadi Inggris deungon Belanda awaknyan jimupakat. Jimupakat tarek-tarek kafé awaknyan. Nyang phon teuntée Belanda na keupeuntengan, ijih keu meurayu Inggris supaya bék ipeugét komunikasi lé, bék ipeugét diplomasi lé, bék na hubungan deungon Aceh. Oleh sebab nyan, Inggris deungon Belanda ijak bak Inggris, imupakat nyang ikheun nan jih saboh keusepakatan nyang ikheun Traktat Sumatera. Dan nyan teujadi bak 2 November 1871. Nyan karab peue? Karab 2 thon sigohlom Belanda iseurang Aceh kan. Jadi teujadi Traktat Sumatera. Inggris peugah bak Belanda bahwa saji, hai Belanda, awak droe keuh Belanda na hak untuk perluasan kekuasaan di Sumatera. Sedangkan Inggris iteupeue di Sumatera nyan na Aceh. Aceh nyang mat kuasa. Nyan nyang phon. Di kemudian, dari sinan deuh Inggris berkhianat. Berkhianat dengan Aceh karena sigohlom jih na Traktat London. Bahwa saji Inggris mengakui na kedaulatan Aceh di sinan. Teuma bék lé, sigohlom Inggris berkhianat, ka teuntée Belanda na tips awak, na cara awaknyan untuk supaya Inggris nyan dirayu untuk berkhianat Aceh. Salah saboh jih nyang lôn baca bahwa saji na pertukaran kekuasaan atau pertukaran wilayah jajahan antara Inggris dengan Belanda. Belanda na jajahan jih dijok keu Inggris, sedangkan Inggris dijok keu Belanda. Nyang lôn teupeue nyan na teuingat lôn Ghana, daerah Ghana, daerah nyan ata meunyoe keu ata Belanda, ata Inggris, ijok nyan keu antara saboh bandua nyan. Jadi meutukar-tukaran awaknyan. Di pertukaran kekuasaan atau pertukaran wilayah koloni, lagée hadiah lah. Nah, jadi tujuan dipeugét Traktat Sumatera nyan antara Belanda dengan Inggris bak 1871, bak bunoe sekitar 2 November 1871. Tujuan jih na kheueh Belanda dikeumeung kuasai Aceh, dikeumeung kuasai Sumatera dan terjadi lheueh 3 thon, 2 thon lheueh nyan, bak 1873, 26 Maret lagée tateupeue, Beulanda jiseurang Aceh, seudangkan Inggréh jipeuseungab droe, jipeuiem droe, padahai sigohlom jih awaknyan na peurjanjian deungon Aceh. Bahwasa jih jeuet beudagang, lagée haba bunoe. Beulanda jeuet beudagang di Sumatra, tapi hana jeuet muprang. Saling menghormati, saling hormat menghormati. Pakon Beulanda dikeumeung seurang Aceh? Karena Aceh nyan penguasa Selat Malaka. Nyan penting that ingat. Karena Aceh penguasa Selat Malaka dan letak jih sangat strategis di ujong Sumatra. Jadi, Beulanda dikeumeung habéh-habéh Aceh, dikeumeung peuhabéh Aceh supaya perdagangan nyan jeuet dikuasai bansaboh Sumatra dan sampoe Batavia. Cuma lagée tateupeue, Beulanda kon hanya di Aceh mantong jimuprang, bansaboh Batavia sampoe Maluku sampoe daerah-daerah laén jih diprang lé Beulanda. Nya. Peulom bak masa nyan, bak masa nyan sigohlom na Traktat Sumatra, Terusan Suez, Terusan Suez nyan terletak antara Mesir nyan, nyan leubeh toe meunyoe ijak u Asia Tenggara. Jadi, Inggréh deungon Beulanda, watée ijak u Asia hana payah lé dilingkeue Afrika. Benua Afrika nyan ka rayeuk, jadi meunyoe dijak u Asia jeuet lewat Terusan Suez, jadi ka leubeh toe. Nyan teuh ibuka Terusan Suez bak 1869 ya, nyang teuingat lôn 1869 ibuka Terusan Suez, sehingga Beulanda dan Inggréh atau bansa Eropa laén jih lagée Spanyol nyan atau Portugis atau dan sebagainya bansa kafé nyan, ijak u Asia leubeh toe karena ka terbuka Terusan Suez. Nyang keuh penyebab jih pakon Beulanda, salah saboh penyebab pakon Beulanda dikeumeung kuasai Aceh karena transport jih ka toe, hana payah lé meulingkeue benua Afrika. Nah, oleh sebab nyan keuh terjadi prang antara Beulanda deungon Aceh nyang salah saboh jih ramé hana teupeue. Seulaén Beulanda tujuan jih menguasai perdagangan, salah saboh jih na kheueh Inggréh berkhianat dalam Traktat Sumatra. Nyan tertulis daripada sejarah dan kesimpulan jih, seubeuna jih antara Beulanda dan Inggréh awaknyan saboh leumboi. Bansa peunjajah, cuma nyang hana that deuh Inggréh. Awaknyan mupakat, Beulanda jeuet icok Sumatra dan Nusantara laén, seudangkan Inggréh blah noe lom, blah noe Selat Malaka, yaitu tanah Melayu. Dan nyan ka terbukti, Inggréh na saham konflik atau prang di tanah Melayu. Kon hanya nyan di jameun dilée, seudangkan jameun kontemporer jinoe, Inggréh na saham konflik dan punca dari segala punca Palestina dan Inggréh, Palestina dan Israel. Nyan beuna teupeue, punca, lôn ulang sikali, punca dari segala punca prang nyang karu di tanoh Israel sideh dan tanoh Palestina, na kheueh na salah saboh jih Inggréh. Nyan beuna baca sejarah. Dan berkenaan dengan kontemporer, meunyoe takalon penjajahan kolonial Inggréh nyoe ladom leubeh, takheun leubeh na moral dibandingkan Belanda. Pat bukti jih? Bukti jih, watée Malaysia merdeka, Malaysia, Singapura, Australia, dan negara-negara laén dipasoe dalam Commonwealth. Watée jeuet saboh Commonwealth nyan, negara nyang dijajah lé Inggréh uroe nyan, teumasok Brunei, dibantu dibangun kembali ateueh inisiatif lé ratu atau raja Inggréh. Dari sisi nyan taakui, Inggréh na moral, bah tapi peunjajah, meunyoe takheun paléh, teutap paléh. Tapi meunyoe paléh jih leubeh paléh Belanda. Belanda lé dijajah Aceh, kon hanya Aceh, dan Nusantara laén, dijok kerajaan Aceh atau kedaulatan Aceh bak bansa laén, lheueh nyan hana dipeuduli lé dan hana tanggong jaweueb moral. Nyan berkenaan Aceh deungon Belanda. Kadang-kadang ureuëng pernah jipeugah, pakon Aceh hana jijajah lé Inggréh mantong? Meunyoe Aceh keu teukeudi dilée dijajah lé Inggréh, bah tapi nyan hana takheun, mungken Aceh ka rhung leubeh karab saban lagée Malaysia. Pakon? Malaysia jinoe jiôh leubeh maju, leubeh beradab dan leubeh jeuet udeb kemanusiaan di sideh. Beubeda deungon Belanda. Jadi, ureuëng droeneuh geutanyoe ureuëng Aceh, nyang paleng sumber dari segala sumber kerusakan di Aceh jinoe, na kheueh phon that Belanda. Nyan punca dari segala punca, punca dari segala punca. Memang teukeudi Allah hana tatulak. Tapi sebagai manusia tabeulajar sejarah, tateupeue peue sumber jih. Sumber jih na kheueh Aceh jeuet lagèe nyang sabe, péng po, karu dan hana aman, hana sejahtera dan dumpeue jih karena Beulanda. Peue nyang tapeugah nyoe na bukti dalam sejarah. Keuneulheueh, keusimpulan jih bahwa saji bansa Eropa nyoe, seulaén awaknyan gèt jameun jinoe, awaknyan na seujarah nyang jeuhet that-that. Pakon awak Eropa dijak di tanoh geutanyoe, sama ada Belanda, Inggris, Portugis, peue lom, peue bansa-bansa laén lom. Meunyoe Perancis, u bansa laén lom. Jadi ureueng putéh nyoe kon beumaksud rasis, jeuet that kafé jeuet tapeugah. Lagèe Spanyol, Perancis, Inggris, Belanda, terbukti dijak u neugara laén jak jajah gob. Sedangkan bansa geutanyoe di Asia, hana tajak u nanggroe awaknyan. Hana tajak jajah nanggroe awaknyan. Nanggroe geutanyoe teutap bak droe teuh teumpat, cuma penguasa di daerah selingkanya. Dan nyan wajar. Meusti Aceh. Aceh berkuasa di Selat Maka wajar, karena nyan di teumpat Aceh. Meubeda meunyoe Aceh ijak u Belanda atau ijak u Inggris nyoe meusti jih nyoe. Jak jajah. Nyan laén. Ya. Jadi nyang tapeugah nyoe na kheueh terbukti dengan sejarah fakta. Oleh sebab nyan, geutanyoe selaku manusia tetap istiqamah, tapeubuet ubé na nyang mampu, bah tapi meunyoe takalon nyan cukup luar biasa brat that-that. Lagèe Palestina nyan teukeue. Jak lawan nanggroe ureueng Yahudi nyan atau Israel nyan. Kan hana mungken meunyoe takalon. Meunan cit Aceh. Meunyoe takalon, mungken talawan Indonesia ubé raya awaknyan. Ulama awaknyan meureutoh juta droe, deungon Aceh padub droe sagai. Tapi pakon lawan cit tanyoe? Pakon tanyoe talawan cit? Nyan sabab saban lagèe awak Palestina. Teutap imeulawan, ipeubuet ubé na nyang jeuet. Geutanyoe wajéb tapeubuet, tapi hana wajéb untuk beuhasé. Sebab nyang peuteuntèe nyan na kheueh po teuh Allah. Nah, jadi óh na kudilée siaran live lôn di sela-sela intermezzo bak uroe Ameh, bak padub ploh puasa ka tuwoe, mungkin 15 puasa atawa ya 10, 11 nyan. Berlokasi di Tower Bridge di London. Di saat watèe nyoe ramé awak London, awaknyan teungoh pre uroe Paskah ikheun sinoe. Jadi ramé that di daerah nyoe. Mungkin jeuet lôn cok video bacut lôn peuleumah bak ureueng droeneuh. Lôn kalon di sinoe ramé that awaknyan. Ya. Kiban maju awaknyan, kiban makmu nanggroe awaknyan. Tapi bèk tuwoe, nanggroe awaknyan merdeka, dilée na kheueh saboh peunjajah. Luar biasa peunjajah. Memang generasi jinoe hana jiteupeue nyan. Nyang peubuet awaknyan, nyang peubuet nyan na kheueh indatu awaknyan. Tapi bèk tuwoe cit geutanyoe gara-gara awaknyan. Bansa geutanyoe Aceh. Nyang keu lagèe nyoe. Péng po, hana seujahteura, migasien, bangai, ngeut ladôm, karena sabe jijajah lé indon. Memang beutôi Teungku, nyoe donya mandum. Donya mandum. Tapi kan berarti han jeuet tapeujak buet kan nyoe? Kan berarti tanyoe pasrah, sedangkan dalam agama hana geuyue lagèe nyan. Ya. Nyoe na kheueh Tower Bridge Teungku. Ya. Nyoe kheueh Tower Bridge. Tari that memang. Nanggroe gob. Beuna teupeue sigoe teuk, geutanyoe deungon Inggréh nyoe na kheueh santeut. Santeut dilée. Seandai jih, hanya seandai jih, jikalau andai kata umpama meunyoe hana dijajah nanggroe geutanyoe, nyoe lagèe-lagèe bangunan lagèe nyoe na di Aceh Teungku. Cuma nyang keu takdir, lheueh jajah Belanda, jinoe ka sajan, ipai. Cuaca tadi dah, nyoe di taman. Di taman di binéh Tower Bridge. Meunyoe di Banda Aceh lagée lapangan Blang Padang. Tapi meunyoe krueng jih, krueng Aceh. Oh noe dilée Teungku neu-share, neu-share, neubagi-bagi, ya, ata lôn peugah bunoe na kheueh bersumber dari sejarah Teungku. Neutulông bagi Teungku. Tujuan jih pendidikan. Pendidikan untuk tapeuleumah tentang sejarah geutanyoe. Tanyoe kon bangga dengan sejarah, tapi nyan fakta. Tujuan jih keupeue? Untuk ta-introspeksi. Nyan tujuan jih Teungku. Man Teungku hana tageurak lom. Ka lheueh Teungku tageurak thon 1976. Ka lheueh na, ka lheueh tameugerak. Ka meugantoe jinoe, ka meugantoe buet-buet cara-cara jih teugantung donya kiban ka jinoe. Meunyoe dilée na mesin ketik kan, jinoe ka na internet. Peulom na internet, jeuet neukalon jinoe Inggris. Droeneuh hana payah neujak Inggris. Hana payah neujak u London. Ya. Ka jeuet oh noe dilée Teungku. Bék tuwoe neu-share, neubagi bak grup. Bék tuwoe neubagi. Insya Allah tameurumpok laén teuk. Meunyoe na neubagi teuk lôn sambong lom. Tapi meunyoe hana neubagi hana lôn sambong lé. Jak taraweh lé Teungku beuh. Oke. Jak taraweh, neudoa peuleubeh Teungku beuh. Kamoe meubuka, lôn sinoe meubuka puasa lom hana meupat. Payah neujak masjid jak mita makanan pre buka puasa. Oke, oh noe keudilée rakan. Saleuem, poh padum ka watée inan Teungku? Dinoe poh 1 mantong sang. Ane poh 2 sang, ah? Poh 2. Ka jeuet Teungku, bék tuwoe neu-share. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.